sta genti? E chi addumanna? Greca nun è, nun vesti comu li fimmini nostri, ma è vistuta di barbari veli. Unni sunnu l'araldi ca vi rapunu u passu? Unni è a vostra guida, u vostru protetturi? Restu senza paroli. Viu sulu li rami dê supplici a li vostri pedi. Autru nun viu e nun pozzu sapiri. Ma ora si ccà tu, pronta a spiegari. Veru è zoccu dici pi li nostri vesti, ma ora m'addumannu, ma cu si tu? Un paisanu? Un ministru di lu cultu sacru? O lu re di sta città? Lu cantai, ora te lu dicu. Iu sugnu Pelasgu, figghiu di Palectoni, re di sta stirpi ca porta u me nomi, vagna lu mari dû sacru Strimuni, di unni annasci a unni mori lu suli, oltri lu Pindu, finu a Peonia, di la terra di Perrebi finu ô giogu di Dodona. Stu chianu si rapi dinanzi a li vostri occhi. Chistu è tuttu lu miu e lu dedicu ad Apis. Figghiu di Apollu, medicu induvinu, ca livau la morti e lu sangu assassinu. Ad Apis è gratu lu populu argivu, ca liberò sta terra dô focu dô dragu. Ora lu sai cu sugnu e cu era. Dimmi tu, cu si e di unni veni? Cu picca paroli e cu lentu parlari. Non servono discursi e paroli pi cuntari a nostra storia. Nuatri discinnemu di l'Argivi. Semu li discendenti della ben fecondata Giovenca, e se nun ci criri, ogni me parola te lo può confirmari. Nun pozzu cridiri a chiddu ca sentu. Ora spiegami picchì pozza capiri comu è ca discinniti di l'Argivi. Guardiana dô tempiu di Era, si cunta ca 'n tempu fussi la sacerdotessa Iu. Accussì è! È cosa risaputa! E non si cunta puru ca Zeus si unciu cu na fimmina mortali? Sì! E l'amuri sigretu fu scopertu di Era. E comu finiu la sciarra tra maritu e mugghiera? Zeus nta na giuvenca vosi tramutari. E si dici poi ca si fici toru pi putirla muntari. E allura chi fici di Zeus la spusa? Ci mannau un guardianu ca taliava ogni cosa. E cu era chistu ca ogni cosa taliava? Centu Occhi si chiamava. E chi autru fici Era contru l'amanti giovenca? Ci mannau na musca ca ogni mumentu a turmenta. Puru chistu sapeva di chiddu ca dici. Tuccannula appena cu la sula manu, fici nasciri Epafu. Di Epafu nascìu Libia. Di Libia nascìu Belu, patri di Danau, nostru patri, e di Egittu, lu patri di 50 figghi masculi. Ora ca sai cu sugnu e cu era, trattami come la to genti argiva.